Shalom. Shalom. Horasma dihamu sude ruasni huriata, naro nuaeng rap marsaor mamuji Tuhata di parmingguan di son, sian HKBP Bandung, dohotna sian live streaming. Hami parhalado mandok, selamat Advent madihita sude. Selamat Advent. Ia goarni mingguta sadarion ima minggu Advent patoluhon, dohot topik, dapotan asini roha doho di debata. Sai di pasu-pasu Tuhata ma parminggota sadarion, gabe lasni roha di goarna. Tapasadama rohata di bagasan tondina, tabongoti ma tangiang nahohom. Marende mahita sian buku ende nomor 125 ayat sada sahat tolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, natumo palangit dohot tanoon, amen. Endehon hamuma debata, puji hamuma goarna, palendes hamuma dalan di ibana, namar hureta di halongonan, Jahoba do goarna, jalamarolop-olop mahamu di jolona, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata,
Ajar hon matu hami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor ma mata nami, asa hutadda hami hatuon nami nasian hoi. Pargogoy hami marhite-hite hatam, padao masian hami nasapoda nalipe, saitogihon mahami di akadalammu, asa hutadda hami ho, hangoluan nami, manang mangolu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amen. Pati ni debata di mingguta sadarion ima sian pati palimahon sahat tu 10. Pati palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na dilehon Jahoba debatam diho. Patik pa onopon unak ho mamunu, patik pa pituhon unak ko manalakup, patik pa waluhon unak ko manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata no sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan niroham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rapma hitamandok, ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amen. Tatopo tima dosa tanah godangi tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami para siroha na sumurung, napungu dohami di jolom, martangiang tuho, dada mangasahon hatigoran nami, na mangasahon asi ni roham na godangi do, say asi maroham midasandok bangso nami, se sama dosa nami saluhut na,
Sesungguh lima rohanami, asamu baroha dohot pangalahonami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amen. Tabegema basa-basa ni debata taringotu hasesaan ni dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tu au, hamu akan naloja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu ma au gaku tu hamu, guruhon hamu masian au, aina lambok do au jalana serep marwaha, asa dapotan hasonangan ton dimuna, ay lambok do au gaku, jalana yang do dohot hupapor saton, hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Epistel di parminggota sadarion imasian pesalmen walu plusia ayat sada sahat sia tajahama marsikat sorin. Parningotan di asini rohani debata ende si podaon sian si etan anak ni si Esra. Sai ende honoku ma aka asini roha ni Jahoba saleleng-lelengna sai paboto hono ni akamaku mamahasi tongan mi marsudut-sudut. Aini kudo sela menjadi hot asini rohai saleleng ni lelengna marojahon di akabanua gijang do hasitongan mi. Aini kudo asir ni rohai saleleng lelengna marojahan di akabanua gijang do hot hasitongan mi. Pola ware si Daud napas. Rodi saleleng lelengna do pahotonhu pinoparmu jala paulioku habang sami marsudut-sudut sela. Jadi dipuji aka banugijang doa halonganan banyahimu ale Jahoba nang hasitonganmu diluhatan ni akan nabadia. Aitung isema di awang-awang tu doson Jahoba, tung isema sian aka anak ni debata doson Jahoba. Debata nasokal situtu diluhutan ni aka nabadia, jalatongam maradopon sude aka nahumaliang ibana. Ayat siarap mahita manjaha, ale Jahoba debata zebaot, tung isema sonoko, pargogo ale Jahoba, jala hasitonganmu humaliang ho. Ido sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Sorohaku, ya beso.
tahati dakon maha porsiautai, songon na hinati dakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au persea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au persea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di perbadia, at dorang soha bubuan. Ido tuhata na tumau na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hopinar silang, na tuat tu banotoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na sohadusani. Di sima ibana pai mamulak sogot tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au persea diton di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
Shalom. Pujahon hamima tik-tikta di Minggu Advent Patuluhonon ima di 15 Desember 2024. Parjolo. Minggu Advent Patuluhon. Goarni Minggu Sadarion ima Minggu Advent Patuluhon. Parhalado pasahaton selamat Advent tu saluhut ruasni huria. Paduaon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason. Tikting parjolo. Natalio ador pangihutan sihite. Anak ni amata Ronald torang sihite. Tubuni reta Minawati borusi hombing. Ruas Marsa Sahalak siad daerah Pitu Pajajaran. Dohot Saida Rachel Natasha Boru Siagian, Boroni Amata Wiliater Siagian, Tubuni Situa Ruth Nancy Natalina Boru Simanjuntak, Sian Ruas de Tolu Dago. Nasida Nunga Martupol na di hari Sabtu 14 Desember di Gereja HKBP Bandung. Pamasu-masuan ima di hari Sabtu 28 Desember pukul siawip di Gereja HKBP Bandung. Patuluhon, pelean tujolo. Di parmingguan sadarion, papungu pelean tujolo dohita marhite amplop pelean khusus. Lao kontribusi ni huriata tu distrik 10 walu di Ulaun Sinode Godang Naung Salpu. Lasma rohata pasahatoni. Poin 04. Pabor haton situana pensiun. Di parmingguan pukul 10 wib sadarion. Di patupado acara pabor haton situa na pensiun tu amang situa mangapul sitinjak situa sian daerah onom Bandung Selatan. 05 kebaktian pra remaja mamuka sian mingguon 15 Desember parmingguan pra remaja di pasada dohot parmingguan umum. 06 parguruan kor ni Serena. Parguruan kor ni Serena na di dohotan akar remaja di patu pado songo nasomal pukul 10 sada 30 wib. Manang duksipul parmingguon. Ima maringanan di ruang serbaguna lantai 2. Ganupma akar remaja ni huriata mandohoti parguruani lao pakobasion di Natal 25 Desember nanaingro. 07 Tona Sinode Godang. Sinode Godang di Seminarium Sipoholon Nunga Mardalan dohot denggan. Tona Sinode Godang boy mata jaha di buku tikting. 08 Mandulo Namar Sahid Renge. Di hari Senin 16 Desember Seksi Diakoni Sosial Panitia Natal Gabungan Rap Dohot Parhalado HKBP Bandung Mandulo tu Ruasta Namar Sahid Renge. 0 sia perayaan Natal. Sada. Hari Selasa 10 Desember 2024 pukul siawip maringanan di Gedung Serbaguna Istana Kana Kawaluyaan, Jalan Kawaluyaan Raya nomor sia Bandung, di patu pado ibadah dohot perayaan Rapmar Natal sa distrik 10 walu Jabar Tengdie. 2. Hari Sabtu 20 sada Desember 2024 pukul 10 wib maringanan di gereja di Patupado Natal Gabungan, Ama Ina Dohot Lansia HKBP Bandung. Ditiki perayaan Natali di Patupado Pasahaton Tadaholong tu Ama Simeon, Dohot Inahana HKBP Bandung. Tolu, aka jadwal namangihut boima itajaha di buku tikting. Songonima tikting di bagasan mingguon, tuhat tama nama masu-masu. Mau lihat ya?
Marende mahita sian buku ende nomor 500 siaplu sada ayat sada rodi udutna huhut tapapungu pelean sada a dohot sada b. Asla
kami ni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna, akadamang dohot dainang haanggi na pinaribot, kita saluhutna nama dohoti ibadah di bagasan tikion, tatangihon ma hatani debata, ima di minggu apen dapat tuluhon, tersurat di Lukas bidusada, mamuk kamaisian ayat 26, tolhasma tu ayat 38, ujahama dihita. Salpu onom bulan disuruh debatama par di surgo Gabriel tu Nasaret. Ima sada huta di luat Galilea. Manopot sada anak poru. Oroani sada bawa namargoar Joseph. Nasian poparan ni si Daud, si Maria do goarna. Laho mamam suhi jabunai nin nama. Tabi diho nani asian. Didongani Tuhan imau. Alai tarsonggot do nasida ubegi hatai. Nin narohana do parsattabiat dia dui ulaning. Jala didok suru-suruanima tu nasida. Unakko mabiar ale Maria. Dapotan nasini roha doho di debata. Gabi-gabi yang maho. Tubuhan anak maho. Yesus ma bahenom muguarna. Balgama ibana muse goharodo ibana anak ni natumi puli. Lehonon ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Rajaan na do poparan ni si Jacob saleleng-leleng na. Jala dang marhaujungan harajaon nai. Didok si Maria mama dok suru-suru ani. Songod dia ma pangalau ni. Ay suadong hutad da bawa. Jadi dia lusi suru-suru ani mana sidak. Songgopan nito di porbadia maho, jala linggoman ni hagogoon ni natumi bulidoho. Alani nabadia dodohonon natubui anak ni debata. Ia si Elizabeth si Solhotmi nasaitwai naung di goar nahol. Marhangoluan anak do. Paunom bulat tumanuay. Ay dang adong nasotar patupa debata. Gabe didok si Maria ma. Naposo ni Tuhan idoaw. Saisaut matuaw songon na nidok mi. Tungi ditadikon suru-suru anima nasida. Ido sana. Dapotan asini roha doho di debata. Engkau beroleh kasih karunia Allah. Akamang do tinang tagamod dunuaing dapotak kita di asini roha di debata. Apakah mungkin kita beroleh kasih karunia dari Allah? Molo tasigati do akka pangalahotta, akka pabahenatta. Di baheni do hamu akamang do tamu akainang. Apakah mungkin ketika Tuhan mau melakukan, menyatakan kasih karunia-Nya yang tidak berkesudahan, kita akan selalu melakukan kesalahan yang berulang-ulang.
Kita apakah mungkin membuat perbandingan kasih karunia Tuhan dengan perbuatan dosa yang berulang-ulang yang akan kita lakukan setiap saat dalam kehidupan kita? Di Bahenido, di Bagasan Tikion, di Pasukuto tu hita, buasa ikon marapen hita, buasa pola ikon opat tali patu paota apenon. Tentu banyak pemahaman, pikiran, pendapat. Setiap orang Kristen memahami tentang apen. Adong dona madok managam hatu tubuh. Adong dona madok paimahon haroron Tuhan na padualihon. Lao manguhumi ganup jolma. Di bahani yamu akamang do tinang marhite-hite apen na parjolo saat tu na patuluhon. Masay gomosdo hatani debata paingoto kita. Molotumpay ko sa tolo pita madok apen ima panomunomuan taringot tu haroro ni Tuhan na padua halihon. Kita jangan lalai. Di apen na parjolo nunga di suaraho tuhita dungo jalamanoto kita martangiang. Berjaga-jaga dan berdoa senantiasa. Puasa ikut dipaingot kita asa dungo. Puasa dipaingot kita asa totong manotong martangiang. Ido na naing hati dakonot tadi Bagasan Tikion. Si patahita do na mamereng hita gogo. Alay siap pamerengan ni hapor seaon. Hita do naung gale. Ido bandai paingot. Sian nasa hagaleota. Sian nasa saluhut pardalanan ningoluta. Asa manotok kita martangya. Di minggu apen na paduahon, di pahingot dohita. Dadaholan asa martangiang ale asa paulion dalat di Jehovah. Jala mardala kita di jalan di Jehovah. Kita tidak puas hanya sebatas seorang Kristen. Tetapi kita harus menjadi pengikut Kristus. Dakolan pauliuliho dalan di Jehovah ita, alai kododo ita merdalan di jalan ni Tuhani. Jala di Bagasan minggon di paingot ita. Asa dapotan asini roha ni Jehovah. Supaya kita beroleh kasih karunia. Akai sedo nadapotan asini rohani debata. Di paingot tita marhite-hite haroro ni si paluai nadapotan asini roha ima salut jolma. Tidak dipilih oleh Tuhan, tetapi semua manusia seisi dunia ini akan mendapatkan suatu keselamatan. Alanido dada holan mangodolhon Kristus si palua naing tubuh. Alai sekaligus do naing paingoton status ta di tonga-tonga di parnguluot. Sudedo hita makatidakko na sini rohani debata. Denggado di tonga-tonga ni ngoluta. Alay tabereng ma kamang.
Satu bagasan tikion, bui dodohonota. Jangan dong dope apalah musyawarah, nadinggat di tonga-tonga ni portibion, naikot jalon, naikot jakonot tamasi paluay. Dunia ini tidak pernah berencana bersama-sama untuk menerima Kristus, untuk mengharapkan Kristus. Nabudari molota paingot-ingot, jalata ingot, liturgi niakayanakot tarimaja na puso bulung, itu juga membuktikan pertanda bahwa dunia ini tidak akan pernah dan tidak pernah berencana menerima Kristus. Ai do dangadong benganat dihamu. Alai mololo kamu. Adong dosada. Hadang nipinahan na suhu pakke hami be. Jika setiap manusia berencana menerima apa yang baik dalam hidupnya, tentu dia tidak hanya berhenti menerima yang baik itu, tetapi dia juga menjadi pelaku daripada yang baik itu. Habe hita jotad doholan neng majalo na ding gani. Habe mangula na ding gani, yang apola tahari koton. Di bagasan tikyo mahamua kamang dotinang. Kita harus mengerti tentang status apa yang menjadi status kita. Kita mau belajar daripada Maria dan Yusuf di dalam firman Tuhan pada saat ini. Ada banyak dari antara kita seperti Yusuf. Sepetaho makatai, apetaho nanilokna. Nadirohakido natikos. Tidak akan mungkin Maria itu mengandung. Dan mungkin si Maria gabi-gabian, sepapain. Selalu manusia itu berpikiran dengan negatif. Selalu manusia itu tidak mau menerima sebelum apa yang terjadi di dalam hati dan pikirannya. Ide iban namaol jolmai majalo perubahan. Kelahiran Kristus akan mengubah pola pikir kita. Ide ban nedok piga-piga hal hamu akamang dotinang. Molo tududo hita na porsea, tududo hita sihuton Kristus. Ingot ma adong do sakap ni debata nanaing si patu paon na di bagasan ngulum. Allah memiliki rencana yang baik dalam kehidupanmu. Untuk mengubah bukanlah rencana pikiranmu itu yang lebih indah dalam hidupmu. Aida ngadong nasotar padu pada bata. Ido nasotar jalota. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Ido maol tajakot di tonga-tonga ni ngulut tahamu akamang dohotinang. Karena rencana Tuhan itu selalu berbanding terbalik kita anggap dengan rencana-rencana kita. Sai taetong do hola sakap nirohataido natikos. Halani di do muse tuhita na paduahon. Mololomos peho dohot ganggu roham. Dang gabi manudati sakap ni debatana dinggat tiho. Molo naing di patu pada batado sakap nauli di tonga-tonga ni ngolum. Molo lomos peho, molo ganggu peho. Ingot ma.
Sakap ni debata nauli idang mardonga biari di tonga-tonga ni ngolum. Dakpa biar hukoi di tonga-tonga ni ngolum. Di nagaleho, di nalomoso, sakap ni debata rodoi makorhon hagogoon. Rodoi makorhon pos ni roha diho. Alani idoi banda di dok. Tumajom do kata ni debata. Siap pikiranmu jala tumajom doi siap podang si dua baba. Kekhawatiranmu, ketakutanmu akan menerima rencana Tuhan yang baik itu. Dang boy mau nangi. Jala dakia talu sakat di debata di tonga-tonga ni parngoluan ni ganuk jolma. Dada talu. Puaso ni debata di baes si jus. Dakia talu. Holat didok dangadong nasotar patu pada bata. Jala di tonga-tonga ni parsa orat tadi tong di ngoluta si ganupari. Di sido hita di paingok mus. Ketaatan panggilan Tuhan dalam kehidupan kita. Ketaatan kita, kesetiaan kita menjadi anak-anak Tuhan dung tarjoi tasian haolomon Tuhan tiuron di sido hita nuaing patuduho dirita. Apakah kita sebagai personal yang bosan di dalam proses menunggu kedatangan Tuhan yang kedua kali? Atau kita pakai pola hidup yang penting nyaman? Nadido ni halak kita matak merdua holong petahodak pola bohai asal masih haholongan. Tuhan tidak menginginkan itu. Tuhan menginginkan dan Tuhan melihat kesetiaan dan ketaatan kita kepada panggilan ke Tuhan. Sekali kita mendapatkan keselamatan itu. Sekali kita mendapatkan pengampunan itu. Apakah kita orang yang taat, yang berbuahkan daripada orang-orang yang mendapatkan keselamatan? Ido pamonakon si Maria. Lao si ido pamonako kita di bagasan tikyon hamua kamang dotinang asa dapota na sinirohan di batahita ikot dohonot tama. Naposo ni Tuhani doau. Sai saut ma songon nanidok me. Jangan ragu untuk mengatakan itu. Naposo ni Tuhani doau. Sai saut ma nanidok me. Jangan dong nasutar patupa debata di tonga-tonga ningoluta. Molodung do tadok naposo ni Tuhani doau. Alani rajumat tama. Dapotan asini rohani debatado hita. Ganup tiki. Taingot. Gabi-gabian maho. Nindanak ini. Unak kumabiar ale Maria. Ay dapotan asini rohani debatamaho. Dan itu dinyatakan melalui lawatan Tuhan kepada pribadi setiap orang yang percaya. Tabi diho nani Asia. Taingot ma. Ganup tiki do Tuhani ro manopot tita. Ganup tiki do ro Tuhani manarihon nguluta. Hai di jolma nama katidakon asini rohani debata di bagasan nguluna ido nama bahin mian debata di rohana. Jala ganup na porsea nama bahin debata mian di tonga-tonga ni nguluna.
ido namar perbuihon las niroha. Taingot ma di bagas antikyon akamang dot inang hapor siaon na adong diho ido paluahon ho. Hapor siaon mo na pinatudum tu debata ido na panguluhoko. Marhite-hite parsaorata ditikyon ikon hati dakonot tado. Balgani asi dohot holong ni rohan di debata di ngoluta. Naing paboratot tama sahalat naposo ni debata memasuhi masa pensiun. Toto dada pribadi naposo ni debata na marhaladu na salilingon. Alay parhaladu ni debata na dapotan asi ni rohana. Marhite-hite kugu dohot bis. Alani kon hamaleo teonot tadu. Sudia kapakubasion. Tangiang ni naposona. Dohot akka saluhut. Parmahanionna di Huriata Tarlumubima na diwek Bandung Selatan. Selamat memasuki masa pensiun ma diamang situa sitijak. Rajumat tado molo didok sahat ula tohonami dada holan sahat pensiun alai pagkaburjuhon tohonanido na paling utama. Selamat apen patuluhon madihita. Amen martangyang may. Pinuji pinasanga mahawali Tuhan. Marhite asi dohot holong ni rohamdo ikon hati dakonon nami di bagasan tikyon dapotan haluaon na manotok kami. Alaninung nga di paingot to kami di minggu apen na patuluhonon. Asaradi kami totong manotong manomunom uho di harorom na padua halihoni. Laho mangalehon hanguluan na manotong idiam. Porsiado kami ali Tuhan, marhite-hite parsaoran nami dohoto di bagasan tikyon. Las rohan nami, mardame sonak kami, taruli kami, piragam ni denggan di basam, dohot pasuk-pasum. Alani pasuk-pasum masalut ruas ni huriam, nang namarsaor dohot kami di bagasan tikyon. Digulu nami si ganupari, urupi hami manopo takaulaon nami. Lehon parbue na dinggan. Dia kanahula kami. Leo di hami hai pason gugu. Jala ramoti hami ale Tuhan. Di ngolu pardagingon nami nang partodion nami. Pasahaton nami masa luhut ruas ni huriam tuadupamu. Molo adong na di bagasan parsahit. Di bagasan parukilon. Namar si taonon. Apuli. Pajonok ale Tuhan dirim tu nasida. Tugu nasida marhite-hite todim todi porbadiay. Jala pasahaton nami matuho ale Tuhan bangso negara namion. Pasahaton nami manang huriam hakabipi. Tarlumubi mahuriam hakabipi. Resort Bandung Riau Marta di Nataon. Gom-gomi salu ruas di huriam. Loas sami marlas ni roha. Laho makamulatehon saluhut ngulu nami tu adopamu. Mangasahon Kristus Yesus martangyak kami tu adopamu. Amin. Tapuji Tuhan ta maret di taut mata pasahat pilihat. Raja David Rokoli
Priyan itu hata di bagasan tikion, pabor hanot tama memasuki masa pensiun, sahalaksian situa ni huriata, alani marede hita, sian bukede nomor 212. Hamu alea kadongan na sahuriaon, di dahamu dunuaing dongata na jongjong dison, naing pensiun sian parhaladon ni huriata, imamata si tua mangapul saat martua si tijak. Di mata-mata inasida do akka na pinasahat tu nasida, jadali ramoti parangin nasida. Di das-das do akka dongan tu parmingguan, tu partangyangan, tu parguruan dohot tu parsikolaan, ditikir jala di tangyakon, doaka na marsahit, diapuli doaka na marsak, dipature doaka na dangol dohot na pugus. Diapuli do sasudinay jala dipature doaka guguan na perlu tu harajaon ni dibata, jala di hari koton, pasingoton hatan di bata diragam ni akka parpunguat dohot partikian. Laos begi hamuma hatan di bata na tersurat di Pesalmen 126 ayat 5-1. Akka na mariluilu lahu manabur, marulop-ulop dosogot lahu manggotil. Mardala-dala pe ibanahu tangis pau sungusung boni sisa burhonon. Rodo ibana sugut marulup-ulup mangusung akka tibalanna. Ia haposan halak dina umotik, haposan ma ibana nang dina godang. Ngahupa ujung perlujoki ramot hubahen hapor seauni. Martua do halak namanaon di pangujunani. Aidung tahu ibana jalon nama tupal hanguluan naung di parbaga-baga tu akka naholong roha di ibana. Puji majahoba tondiku jalana sarohaku di bagasan mamuji goarna badia. Puji majahoba ale todiku jala unang nahu habaen dongan ni pasan. Ibana dono musen susan. Ibana pamalupon akasahit sudena. Tatangihon ma surat pensiun ni amang situa mangapul sahat mertua sitijak. Surat keputusan pensiun penatua nomor 188 garing D
18 KPP garing 12 Romawi garing 2024. Preses Surya Kristen Batak Protestan HKBP Distrik 18 Jawa Tendiye berkedudukan di Bandung menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP setelah amandemen keempat pasal 26 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur dan masa pelayanan yang bersangkutan, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Mangapul Sahat Martua Sitinjak, tempat tanggal lahir Tasikmalaya 14 Oktober 1959, ditahbiskan HKBP Bandung 30 November 2008, pensiun pada tanggal 15 Desember 2024 dari Penatua HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Martadinata, atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 12 Desember 2024, Huria Kristen Batak Protestan, Preses Pendeta Pahala Sitorus STH, tertanda tangan. Maulaya tema dituhani margogoihon hami saleleng dinggolu nami. Maulaya tema di dok nami siwa saulaon dongan marsitukol-tukolan na sailaon. Maulaya tema di sude ruas na magudang na poso rodi na dana sekolah minggu. Molo tungadong hahurangan nami, pos dorohan nami, salpuhok kamu maaka hasalan nami. Horas mahuriata tujuluanon. Tiamu amanami Situa Mangapul Sahat Martua Sitijak, mardongan pos niroha di debata ama, dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohotot di porbadia, upaporhat hami mahamu lahu pensiun, sian hapar haladoon, di pasu-pasu Tuhata Yesus Kristus, Raja Nihuriaima, Pakobasio Muna Salilingon, jala di ramoti hamu, diaka ari-ari sidalana muda dupe tujulu anon. Amin. Pinasahak matu peditata memandu acara tamu. Nuaik sahameta tu nama dokata jumulo mewakili sian ruas sian wek Bansel imamang situa atur JM Sitorus. Horas madhita saluhutna. Dihamu nau parsanga bihami, amang pendeta, dohot inang, sudi mahamu amang pendeta no padohe hame, nang inang pendeta mulotuk pedang ison dohot amang. Sokonima dihamun nau parsanga pihami, na tua-tua nami, dainang, damang, haanggi, pinaribot.
Jongjong do piau di son songon perwakilan pasahaton hata selamat tu dongan nami naung masohot sian ulaon situa jala tongo pasaton nami di son na pinarsangapan kadonga situa na aktif dope nang inang nadot aktif dope dohonon naima atong di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Shalom madita salutna. Nunga tabigin akin riwayat pakubasan ni amata situa M sitinjak nani urupan ni inata sada na sai pinait ni halak do partikian na songonon buasa alana dohonon matuna sida mau liate dina mangulan na sida kurang lebih 15 atau 16 tahun. Boleh kita pikirkan apa suka dukanya. Nah jelas suka dukanya pasti banyak dan beragam. Di keberhasilan masosya situa amang didongani hamuinang ideal kesulitan na boy hudokon situa hamu alai tonggo usitua odorai natate buasa hudokos songoni siap pemikirak kumai altaron jod do mabain jantungon akan naing bertugas apalagi naung sahik jantung keringat dingin buasa alai pamilito ni sian Yohanes 15 ayat 10 onom dohos 10 pitui do mabayan audo mamilito dakko mamilitao nunga di dalamnya hamu tohonani jadi daripada kamu jalan margogo do hamu marhite sia tuhatta Tuhan Yesus mangulahoni jala di ayat 10 itu masih haholongan ma hamu idia do sebagai tantangan molo songon iba na kya mangulahon tantangan na tonggo sada aunggo kelemahan ni amangon buasa hudok kosong ni asa suku kamu putra Tasik Malaya yang tidak bisa bahasa Batak alai pensiudo sada-sada situan di Bandung Selatan margogoihon amangon gabi tabba malo sian naso diboto maredde lao sada situai tabba malo amangon maredde pensiu musak situai sanae gabi malo tabba malo ngamalo hian tabba malo liturgis lao museng situa museng meninggal akhirnya holan amangoma nang di daerah nami Bandung Selatan jadi si kokbo di jalo amangon proses ni perkembangan ni gabelas ni roha alai dihamu
dongan nami tarlumubin aktif. Pos rohanami rodo hamu tu Bandung Selatan mengurupi amang pendeta lahu pada laton aka pertangyangan. Unang benean baluk mamang penditai liturgis amang penditai matong berjamita. Ngahu rasahok kami tupiga wik dang boy hami. Dang ijalo wiki hami. Jadi mau lihat ma di Tuhatta merdame sonak kita. Sada nanang dohonon huingat dobe adong do lemari di pudion inganan ni pakaian parhubes. Anggo inangon rangai iparade Bibel, agenda, katekismus, do bukwede. Alai pakaian parhubes gabe inti. Ibu ado, jadi adong do lemari son. Jadi na dia na pakaian na gantung isi, bayi meter iman ibu aton. Sadan tantangan doi. Alam mo lihat mari Tuhan ta alani do gabi tabba ma nang pos ni roha. Nang dihita dihamuna tonggo pasahatok kutong. Ayang gojema todo kami nganggoda ngon hafal seliturgis tai. Holadak saha ibak kamu sahatanae. Ngai boto jemati menguduti. Ngai boto. Ido sahudok konakin hari Sabtu ngako perlu latihan. Nak peholani nata gabe jemaat ngekon marsiazar hitai jabu lau majahai paite somertugas hari Minggu dan gajang aku mengenai siani mahita mabahen akan nauladenggan tu ari raranang rok jadi mulai atama di huriata mulai atama di hamu akapangulan agok sada nang si pasaton nami tuari nang rok tiruan sada perlu dari 1000 si paingot sada tiruan si paingot bohi tapasingoton 1000 tapasatu dong atta jadi mulai atema di hamu pos rohanami dihamu dengan namin aktif bah terbuka dohami majalo hamu di Bandung Selatan lau mengurupi amang pendeta na kebetulan bertugas tu Bandung Selatan ai menjadi polemik gay bolodang adoktong memang ngamaol ngaholan na tua hami di Bandung Selatan na poso pe boye tongod do ipe tugas di luar daerah mudah-mudahan mak adong akan lepida akan naposo boy sa Bandung Selatan adong manabai akan yang bertugas di akan yang ro dihamu amang inang di bagasan guarni Tuhatta mulutuk pepadukku hataki minta maaf au selamat ma di amang sitinjak di inang nang mabain sude aka tugas naonomi alai submi naonomi bataulahom matong museng di pensiuta na purna baktio ima pangidon nami songonima dihamu amang moleate madita saluhutna na mangalean semangat tu amata si tua ni Bandung Selatan do inata na mangurupi do naima hata parpudi di hata nakupasatami lubuk ni sigura-gura halomuan ni parhonong mulotung adong hataki nahurang tung raut tamuma di bagasan holo
mau lihat mari hita. Ya, mulai tema di amang situatur James Torus. Laos pinasa mapartikia tu wek bansel adit tu ngadong si pasatur nasida tu keluarga amang situa sitijak na pensiun. Julu mamu. Mau liate di wek bansel nok pasato kenang-kenangan tu amang keluarga situ amang apul sitinjak. Naik sahab ma mewakili parkalado di AKBP Bandung. Pinasa ma partiket tu amang situ manapang sihaan. Horas mari hita sudena. Nau parsanga pihami amang preses songoni nang indang di son. Songoni nang di amang padita uluan di huriata do inang. Songoni nak sudi padita na mangula di huriata. Songoni mana di hamuna damang do dainang na huaholongi hami. Songoni nang idong aku parhalado. Leo kamu matiki diahu lau pasaton hata ima tu amang situa MC tinjak naung madapu partikian mangujungi ulau na dihuriata ibagasa tikion. Sahat ula tohonan mi manang di bahasa Indonesia dokon tunaikanlah tugas pelayananmu. Hataon ma na TBG tiki deo Jakob kita gabi situa. Jala hataon bermakna gabi visi do tuhita parhalado. Asa sahat taula ulautai. Adong tolu fase nasi bolu sotta. Ima nalaho mangujungi ulauta. Na parjolo ima tiki pangaririto. Manang fase rekrutmen. Napa dua hon tiki marsiajar hita gabe situa manang learning. Napa tuluhon diojakon hita gabe situa mangulahon pitu tohonan nang pasatu hita. Na tolu faseon sude mangalehon cobaan manang ujian do tu hita. Dik keparjolo hita direkrut manang diri gabe situa. Hita sadiri ma ujian, tu diri sadiri. Suku-sukum mahita pantas doa gabi situa, tabereng ma akapangalahota nok taulahon, akapakatayota isa hita. Om gabi ujian tu hita. Dukta lewati onamang masuk mahita tu fase pembelajaran. Disope godang goaka ujian tabulus. Ikon oromota pakatayota, ikon raji dohita marsiajar, pangalahota do aka kebiasaan na lewati dangulahonot tabe, o gabi ujia do tuhita amang. Jot dohita konflik batin, molo tapayuhut-ihut aka pangalahota na salpu,
dohot dukta begi akahatan itu hatta nokta parsiajari. Jala ditiki te parsiajaron na parsiajaron musehita dilehon ujian penguasaan diri, manang pengendalian diri. Bodo ni hilala mulo tiki isarana tiki marapot hita. Nak peta boto alai ala persiajar do hita dang bui hita makatai. Tantangan do tu hita. Om manero kona ujian di bagasa diri ta. Dung diojak kok kita di leo mamuse pitu toho dan hasil tu hita. Ope mat sai borak do amang. Jala nung asahat di ulau kamu sahat tu lapar pudi. Pada saat omma hata nama dok congratulation imana cocok tu amang. Dang tiki diojakon alai duk sahat di ulau ni hami madok situa madokon congratulation matuhamu na amang. Nunga di ulau kamu ulau ni mulai sian pangaririton satu tohon muna di ulau kamu di bagasan hatuluson di roha dohot haserepon di roha. Mulau sadiri ma merek kamu manile hamuna salelengon situa naburju dohamu amang. Jarang dohamu bereng absen dia ka parsermonan do dia ka ulaun na pinasa ni huriat ta dohamuna. Mulau tukpe dak sempurna hasitua ini di ulau kamu memang kita jolma tidak ada yang sempurna, hanya Tuhan yang menyempurnakan kita. Buasa boy sudah di bolus semua mang, dang alani diri tersadiri, ala dong Tuhan yang menguatkan kita. Songona idokona di Roma walu ayat 20 lalu. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Songoni manang tu inang, kamu pe inang, salut doa merek kamu inang. Ya. Kamu ma sada ina namat sai sabar dohamu payhut-ihut amangon. Para dehu sudeka siapur luhononna di dalam makubasi di huriat tahun. Mau lihat mari tu hatta di lehodo sadaina nama dongani amak situan namion boy mabolu sude aka ujian ima di nama ngulahu tohonanna. Horas ma dihamuna amang horas nang diinang. Mau lihat mari hita songoni mahatasian hami parhaladon di huriata. Horas mari hita. Ada orang susahat pakai itu na pensiun pinasa ma partikian lau pasahaton kenangan kembali itu inang bendahara ni huriata. Per tahun ya. Nah. Amang sintua mengapul si tinja dan inang boru si tohang mau lihat temat pasahat tutu hatta ala boido amang menjalo masa pensiun dalam keadaan sehat dan inang juga dalam keadaan sehat. Saya dipasu-pasu Tuhan masude ulaoni dan selanjutnya juga tetap maamang melayani di gereja ta diwe dohot di keluarga. Inilah cenderamata dari Huria, cincin dan tanda kasih dari jemaat
atas pelayanan Amang Sintua Mangapul Sitinja. Kami serahkan. Ya, serah berbagian. Oke. Shalom. Horas madhita sasudina. Parjolo malate tutu hatta. Jala niliado tiki tuinata. Nama dongani hami nasalilingon. Dingulu nami. Oma sada inata. Nabui madongani jala nabui. Mengatur. Mendidik. Pasere proha omma beruni raja ni sian berutahai badok. Puji Tuhan, mulai ate dihamu amanginang natu aku karena poso sudah mana dong ruas di gereja HKBP. Holan sadado sudah honokku. Terima kasih buat semuanya. Dukungan doa dari semua keluarga HKBP Jalan Riau Bandung. Moleate Horas Mahita Sudi. Molate inang. Di hamu napinar sangapan amang padita resot songoni nang dongan parhalado. Songoni nang amang preses. Songoni nang natua-tua nami na kebetulan naing marado pada upah kita disadarion. Nakining hubege situ ACM na tubuh tasik alay tabamalok. Alay hurang dope hamaloni. Saya ajari hamu, hami nau poso asabui muse gudang marsiajar. Puji Tuhan, marsarita satu saotik memang luar biasa Tuhanon diau. Molohui ngot akapangalaho na juluani dang tardok au gabeboyau situa jala pensiun sadarion. Na parjolo madok molate au tuamang padita ludu. Memang luar biasa amang padita ludu. Ra mungkin dang ibotohamu songodia learning iajari au iajari padita ludu. Alana selama learning say jongjong daw ijolo dakya masuk dakya dohot. Alai padita ludu luar biasa ijo au jala om mahatana amang jeger hamu jegeran doau. Memang luar biasa jala sebelum ibongkar Alma mungkin situa parjolo nama nulis berubah. Sabukui tiki isi amang padita monrudo pandita munte sayhona omelad do. Ayah do maksud ni amang padita ludu amang. Gabe ibaet tu song danak niko. Bulus dang gabe situa wison. Alai begitu mardalan tek inna tersip atau tertunduk terhusurat. Saya berubah. Luar biasa.
paduahon na tuai almarhum na saya terus mangalean akan sehat tuau ima amang situan yang geulan dihamu inang rodo mungkin inang molate inang patuluho di dongaku sawik nom gudang mai akan tua-tuaku songon inang aka ibotokku na mangaliat tuau aka singot-singot memang luar biasa do nagabisit tuaon. Pertama ikon bui menahan diri alai tong dang bui tong do hacol maon molo muruk au tu inata tong do muruk alai songoni malabok ni nataon mangadopi au memang luar biasa jala inataon do naum sering artina molo au tu aka sudi akan ani adopan dang mabiar au alai molo tu inataon mabiar do edo terus terang nai mabiar alana parjulu holan inat taod do nabu itu au masuk murukna sudi ai molo mengadopi aka pareman artina dak pola ni habiaran alai paremat do inat taon tu au luar biasa jala terus do inat taon manangnya kon jala mangalean aka singot-singot tarlumo bima molo dung naing marageda pas doi amang tu situ AJM molo naing marageda inataod do nagabe ruas di Jabu terus doi ipaksa sotung salah apa lagi molo marbahasa Batak molo adong nasala ipasingot ikosongono do majaha jala memang molo di patorang sebagai kesaksian luar biasa ma boru ni rajaon wakui ma memang jago do situa do inat tahun sianau jadi molo tung pesongoni unang pola hita maila aka tarlumo bima ka parhalado na aktif unang pola maila mau mengakui nataniba ate au dak pola memang jago ro jadi molo tungadong pe hasalaku dihamu sasudina amang inang tarumo bima itu langku nadong isun ba mangapu mahamu maaf mangaju mahamu iman nih ngatori pasingot mangapu mangajuin na mungkin molo halak pasingot tonau maul do alai molo inaton terlangsung kontan ima keunggulan ni inata parjabuku pasingot-singot tau jadi molo tungadong pe na hurang na lupi ba mangaju mahamu songoni nang di ulaun selanjutnya tong do siap mangalean aka pelayanan di Hita Ruas HKBP Bandung Riau Marta Dinata maula tema di Hita salutna Urian itu hata marede mahita nomor 425 Laos Jongjong mahita salutna Sonang
pasahat mapiliata tu ado pani di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Odo harorwan ni saluhut silo lehon na dinggad doh nasa ulibasa na mauli utus. Pasahat tami masian na nileon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasya kami pilihanon pati bulhon narajom mo di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni sileo-leon mitu kami. Asalam girgir kami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang sa pinarbadia maguarmu. Saya roh maharajonmu. Saya saut melomeni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matu kami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu kami. Unak kami tugiu tu pangucunan. Pahalua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddi munabi. Amin. Kadamang doh dainang nasomal na tujulu do hita masih jalangan tu somp mahita julu langgatanon lau supaya bangido kami ma memang situa stijak doh keluarga di somma hita masih jalangan tajalang mana sida akamang do tinang